человек, 700 тысяч долларов, сан бадех карзахваьлла, дӀавала, ва, ва, деза эца. Махкой. ХӀара сан первый книга йина йолу фурор яц хӀокху махкахь къаьхьа де ду просто. Шаьвикара книгаш дӀаийеш ву. Ша мел долу адам книга хьаэцарг бизнес хьайоьлуш ву. Бизнес ега, бизнес поднимается деш, инзаре чӀогӀа ахча доккхуш бу. Цундела сан первый ученик ву лично соьгара наставничество эцна. Первый ученик. А цӀе муха ю хьан? Ислам. Ислам. Хьан начальный капитал мел ю? 700 рублей. 700 рублей? О, чай ма веана хьо кхуза. Со кхидам, да? А, давай, эн хан ю, яц, давай, давай, сих хан ца ю, давай. Махко ас ма аллара, сан первый ученик, соьгара первый наставничество эцна, хӀара кӀант ву, хьан цӀе хӀун ю? Зураб. Зураб, мел ю хьоьгахь начальный капитал? 20 тысяч. 20 тысяч долларов. А, рублей. Хьан хӀун до волу 20 тысяч тас? Пятигорске ца къе вац, ма дац? Бизнес хьаелла вал. Елур яц, эн хан ца ю, давай. ХӀун елур 20 тысяч, хӀун елур? А, далур дац, 20 тысяч, цхьа далур дац, давул, давул. Ас ма аллара, соьгара первый наставничество эцна, сан первый ученик ву, метта хьавеана, цӀе муха ю? Муслим. Муслим. Хьоьгахь начальный капитал мел ю? 300 тысяч. 300, мел? 300 тысяч. 300 тысяч. Доккха ахча дац, 300 тысяч надо бизнес юлур ю вай. Допустим, хьалоцу вай кофейня. Дукха ма ю уьш. Уьш дукха ю вай, ма собар де, перебивать ма ве цхьа, дуьйцуш ма ву со. Цундела аптека яц. Массо угля ма ю уьш. Массо угля, хӀун шу а хӀун ду со перебивать ве? Са дуьйцу со. Собар де. Рассрочка яц, именно рассрочка. И нормальная тема. И нормальная тема. Бодигаш нах хьийзо йо ахча хьа ца луш. Ну, бодигаш нах хьийзо ахча хьа ца луш. Хьан веза? Хьо ву тренер, со ву тренер. ДӀадийцу те аса? ДӀавала дан ца бизнес-тренер вац, хӀума ца хаьа. Хьол гӀоля, суна хаьа. Собар де, дӀа ма ву. Хьажал хьоьгара 20 тысяч на, вай шиммо хӀун до? Хаза несан чӀогӀа бизнес. Ца дама дац уже 20. Мича де хьана? Наушник шеца. Махой, исторический момент ю шуна. 700 рублей на исламица бизнес йолеш гойту кхой шуна хӀинца. ХӀара кӀант со тӀаьхьа хир. Махой, вай исламина высокорентабельный олуш долу дош хезий шуна никогда в жизни. Иштта бизнес йиллан, цо 700 рублей дер терза эцна, цхьа саги вес ю саг, туьммахь бу, 7 стаги тахана цо вес юьстина нагахь санна, всё, цо ахча оправдать до. Кхаьрна цо удвоить до, кхаьрна хьийча утроить до, кхаьрна хуьлу цул тӀаьхьа учетверить до. Цо хаза несан чӀогӀа йоккха бизнес йоккха терза уьйцу, а? Мара, терза догӀу цо. Муха догӀу? Вай иштта эвел догӀу цо. Махой, мы должны понимать, что бизнес — это риск. Любой момент прогореть дан мегаш ду. В смысле прогореть? Ас ахча муха даккха деза хӀинца? Ахча хьажа цо дуьйцу. Он не понимает, что он получил намного больше, чем деньги. Кхетий, цо хаза нехан чӀогӀа опыт получить ма йина. Ас хӀун йо опытехь суна ахча деза? А веза нагӀос, а хӀун до, никогда в жизни бизнесмен гӀар ва, дайнаг 700 тысяч долларов, сан бадех карзахваьлла, дӀавала, ва, ва, терза эца. А, любой сагехь бизнесмен ва ма бара. Мичахь яла аса? ХӀокха. Представь, язинах, наоборот, язинах. Мел ахча ду хьоьгахь? 100 рублей. 100 рублей. Совре ца придумать давай. 194. Махва, шун гуш ду, сразу выход карина вайн. Шун цхьана меттехь гини 100 рублей на бизнес йолуш. Марат Ахчаев, чӀогӀа хьала ву шун. ТӀаьххье, тӀаьххье.